פיין, אונז האלט מיר דא דף עין בית עמוד בית, נאך אלץ אינמיטן די, בעצם מ'האט פחות או יותר געענדיגט מיט די שמועס וועגן רבי שמעון און די משנה ווי וועם ס'גייט, אונז זעמיר געבליבן, מ'האלט דא אינמיטן די סוגיא פון מקדיש בעין יפה, מקדיש בעין רעה, מוכר בעין יפה, מוכר בעין רעה, די דין פון רב הונא צו ס'גייט אונטער רבי עקיבא, די חכמים, די גאנצע גמרא וואס מ'האט געדרייט, על כל פנים איז אונז, און וואס האט convince ט פאר די גמרא אז רבי שמעון האלט מוכר בעין רעה מוכר איז ווייל ס'דא א ברייתא וואס רעדט וועגן איינער וואס איז מקדיש א פעלד, און די הלכה איז אז אויב איז ער מקדיש ווייניגער ווי דריי ביימער איז דעמאלטס נאר די ביימער ווערן קדוש און ס'איז נישט דא קיין שדה אחוזה, ממילא איז מען עס פודה אויף א rate פון בשוויון, און דאס זאגט דאך אז ס'איז נישט דא קיין קרקע אין דעם, עס געהאט געוויסע ramifications. די גמרא אין די ברייתא האט איינגעזעצט די, די גמרא האט איינגעזעצט די ברייתא ווי רבי שמעון. זאגט די גמרא דא במאי אוקימתא במאי אוקימתא לה כרבי שמעון, דף עין בית עמוד בית גאנץ אויבן. איז די ברייתא דארט וואס רעדט וועגן מקדיש זיין אזא אחוזה רעדט פון רבי שמעון אימא סיפא ס'קען נישט זיין פארוואס און קוק אריין אין די סיפא שטייט אזוי ולא עוד אלא אפילו הקדיש את האילנות וחזר והקדיש את הקרקע כשפודה פודת האילנות בשוויין חוזר ופודה בה זרע חמסור מחמש בשקל כסף so אונז האבן נעכטן געזען אזוי ס'דא א שדה אחוזה ווען איך בין מקדיש עפעס און איך וויל עס פודה זיין נארמאל איז ווען פודה זיין מיינט אז איך קויף עס צוריק פון הקדש אויף די rate פון וואס ס'איז ווערט, יא, so דו ביסט מקדיש עפעס איז ווערט טויזנט דאלער, דו ווילסט עס פודה זיין, דארפסטו געבן ביי הקדש טויזנט דאלער, דארפסט צולייגן א חומש, whatever איז דא א סיסטעם ווי אזוי מ'איז פודה פון הקדש, אבער די וועג ווי אזוי מ'איז עפעס פודה איז מ'איז פודה בשוויון, ס'איז דא א exception פאר די rule און דאס איז שדה אחוזה. א פעלד וואס איך האב בירושה פון מיין טאטע, פון מיין זיידע, פון מיין עלטער זיידע, מיין עלטער זיידע ביז די אידן וואס האבן באקומען חלוקת הארץ, איז די פעלד ווען איך בין עס פודה בין איך עס פודה אויף א אויף א אויף א א rate וואס איז א set rate וואס איז פופציג שקל פאר די ערשטע יאר פון שמיטה, יעדע יאר פון שמיטה גייט אראפגיין א שקל, פופציג שקל פאר א area פון א זרע חומר שעורים, so די וואס איך קען איינפלאנצן א חומר שעורים, סאו ס'איז א גאנצע גרויסע area וואס די area פאר פופציג שקל, ס'קען זיין ווערט פינף הונדערט שקל, דאס איז די, יעצט, דאס איז נאר ווען דו ביסט, ווען דו ביסט, ווען ס', ווען מ'רעדט פון א שדה אחוזה. אבער לאמיר זאגן מ'רעדט נישט פון א שדה אחוזה, מ'רעדט פון א פעלד וואס דו האסט געקויפט, אדער מ'רעדט פון ביימער וואס איז נישט קיין פעלד, איז דעמאלטס ביסטו פודה בשוויון, whatever ס'ווערט. די דין, די גזירת הכתוב, אז א שדה אחוזה איז מען פודה בחמישים שקל כסף על זרע חמסורים, דאס איז נאר בשדה אחוזה. איז נעכטן האבן מיר געזען, וואס איז אויב איינער האט מקדיש געווען ביימער, נישט דריי ביימער, ווען איינער מקדיש דריי ביימער, גייט מיט די קרקע, איז דעמאלטס איין גרויסע package פון אזא אחוזה. אבער וואס איז אויב איינער איז מקדיש ביימער, איז דעמאלטס די ביימער דארף ער פודה זיין בשוויון. וואס איז אויב איינער איז מקדיש ביימער און נאכדעם איז ער מקדיש די פעלד, איז דעמאלטס, איך זאג נישט יעצט אז דא דא א פעלד מיט ביימער וואס זענען אלע א שדה אחוזה, און אלץ איז מען פודה בזרע חמסורים וחמש שקל, ניין, די ביימער וועסטו פודה זיין בשוויון, און די פעלד וועסטו פודה זיין מיט די דין וואס די פעלד האט, און דאס איז די פופציג שקל בזרע חמסורים. זאגט די גמרא, דאס קען נישט זיין ווי רבי שמעון. אונז האבן מיר גע prove ט אז ס'מוז זיין רבי שמעון, ווייל סיי לויט רבי עקיבא סיי לויט די חכמים, ביידע האלטן אז א מקדיש בעין יפה איז מקדיש, און אויב איז ער מקדיש בעין יפה זאג איך אז ווען ער האט מקדיש געווען ביימער גייט מיט קרקע, איז אויב אזוי איז יעדע מאל איינער איז מקדיש ביימער איז ער מקדיש אויף שדה אחוזה, איז אויב אזוי קיינמאל נישט דא א case ווי איינער מקדיש ביימער און ער גייט צאלן פאר דעם בשוויון. איז ווער העט האלטן דאס? דאס איז רבי שמעון, רבי שמעון איז די איינציגסטע וואס האלט אז מקדיש בעין רעה מקדיש. דאס איז געווען די סוגיא נעכטן. היינט וויל מיר עס צוקומען צו די point, די גמרא זאגט okay, ס'גייט לויט רבי שמעון, עס קען נישט זיין. פארוואס? לאמיר זען. א זייטיגע factor. די גמרא זאגט במאי אוקימתא לה כרבי שמעון, אימא סיפא ולא עוד, שטייט אזוי אלא אפילו הקדיש את האילנות וחזר והקדיש את הקרקע, כשהוא פודה פודה את האילנות בשוויין וחוזר ופודה בזרע חמסורים, בחמישים שקל כסף, זאגט די גמרא אי רבי שמעון ליזיל בתר פדיון ונפרקה אגב ארעא. פארוואס זאגט די גמרא אז סוף כל רבי שמעון, די גמרא גייט וועלן prove ן פון שפעטער פון א אנדערע ברייתא אדער די זעלבע ברייתא שפעטער אז רבי שמעון האלט אז איך evaluate א די situation אויף בשעת פדיון, meaning נישט בשעת הקדש, בשעת הקדש ווען ער מקדיש געווען די ביימער, זענען די ביימער נישט part פון א שדה אחוזה, right? די ביימער, ס'איז ווייניגער ווי דריי ביימער, די ביימער שטייען פאר זיך, אזוי אויב אזוי ווען איך בין מקדיש געווען א בוים, איז נישט מיטגעקומען קרקע, די בוים איז נישט קיין שדה אחוזה, די בוים איז א בוים, און ממילא איז מען אים פודה בשוויון, אבער למעשה דאס איז אויב דו קוקסט בשעת הקדש, וואס איז אויב דו קוקסט סוף פסוק, bottom line ווען איך גיי יעצט פודה זיין, איז דא דא א פעלד מיט ביימער, ס'איז נישט קיין צוויי אנדערע זאכן, און ביידע זענען הקדש, איז אויב אזוי, איך, וואס איז מיך א נפקא מינה ווי אזוי ס'איז געווארן הקדש, אויב at this point האב איך א שדה אחוזה, וואס זיינע ביימער זענען אויך הקדש, איז אויב אזוי האב איך א ריזיגע package פון א שדה אחוזה, זאל אלעס זיין אויף די rate פון זרע חומר שעורים, און אזוי האלט רבי שמעון, ווי אזוי ווייס איך רבי שמעון האלט אזוי? לאמיר זען. אי רבי שמעון דאיז בתר פדיון ונפרקה אגב ארעא, אפילו די בהמה זאל אויך זיין אויף די rate פון א שדה אחוזה דשמעינן דרבי שמעון, ווייל אונז ווייסט מען רבי שמעון האלט דאס בתר פדיון אז ער גייט אויף די צייט פון פדיון, איז אים נישט קיין נפקא מינה ווי אזוי ס'איז געווארן הקדש. וויאזוי ווייס איך? דתניא, מנין ללוקח שדה מאביו והקדישה ואחר כך מת אביו. מנין שתהא לפניו כשדה אחוזה. okay, so again, אונז האבן געשמועסט אז די דין אז א שדה אחוזה איז מען פודה אויף א rate פון 50 שקל וזרע חמש פון די ערשטע יאר הקדש, וואס דאס אגב גייט מיינען אויב ס'איז 25 years אריין אין הקדש, איז פאר א פעלד פון זרע חמש גייט זיין 25 שקל, יא? מ'רעדט פון א joke פון א rate. איז אבער די דין איז נאר ביי שדה אחוזה. יעצט, אונז האבן גערעדט נישט ביימער, אבער ס'איז נישט נאר, א שדה אחוזה מיינט אויך אז דו האסט עס בירושה פון דיין טאטע פון דיין זיידע. וואס אויב דו האסט עס געקויפט פון מיך? איז דעמאלטס פאר דיך איז עס נישט קיין שדה אחוזה, פאר מיך איז עס שדה אחוזה, אבער ס'באלאנגט שוין נישט פאר מיך, פאר דיר איז שדה אחוזה. איז דו ביסט מקדיש דער פעלד, איז דו גייסט דארפן צאלן פאר הקדש די rate וואס ס'ווערט, right? ווייל ס'איז נישט קיין שדה אחוזה פאר דיר. וואס איז אויב א זון האט געקויפט פון זיין טאטע? so ער האט עס געקויפט, ער האט עס נישט מכח ירושה, ער האט עס מכח געקויפט, יעצט ער האט עס געקויפט און יעצט האט ער עס מקדיש געווען און נאכדעם איז זיין טאטע געשטארבן. so דאס איז אזוי, אויב ער האט עס געקויפט און מקדיש געווען פאר זיין טאטע געשטארבן, איז נישט קיין שאלה, איז ער א לוקח, ער איז א פרעמדע מענטש, נישט קיין נפקא מינה, right? ער איז נישט דא באקומען בתורת ירושה. אבער אונז רעדן מיר דא אז ער האט עס געקויפט, מקדיש געווען, so בשעת ער האט עס מקדיש געווען, איז עס געווען, איז געווען, איז געווען זיינס מתורת, מתורת הלקיחה, נישט מתורת הירושה. איז אויב אזוי, פשטות, וואלט געדארפט אויסקומען אז ווען ער איז עס פודה, איז עס נישט פודה מיט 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 א מיט א שדה אחוזה, ווייל ער האט עס נישט מקדיש געווען אלס א שדה אחוזה. אבער למעשה איז זיין טאטע יעצט געשטארבן, איז יעצט איז עס געווארן בעצם זיין ירושה, נישט פונקט, ווייל עס גייט קיינמאל נישט ווערן זיין ירושה, ווייל ס'איז אנגעקומען צו אים בתורת לוקח, און ווען ער וואלט געווען א פרעמדער מענטש וואלט עס נישט צוריקגעגאנגען צו זיינע ברידערס יעצט, right? so, אבער סוף כל סוף, זאגט די ברייתא, ס'איז נאך אלץ א שדה אחוזה. ווייל היות די פעלד איז געווען ראוי צו ווערן ביי אים א שדה אחוזה, איז יעצט ביי אים, איז למעשה איז עס גייט עס זיין אויף א rate פון א שדה אחוזה. לאמיר זען. שטייט אזוי, מנין ללוקח שדה מאביו והקדישה, ואחר כך מת אביו. okay, מנין שתהא לפניו כשדה אחוזה, תלמוד לומר ואם את שדה מקנתו אשר לא משדה אחוזתו, אז די פסוק זאגט אז שדה מקנתו ער האט עס געקויפט, אשר לא משדה אחוזתו, איז ער נישט פון זיין ירושה. וואס דארף שטיין א דאפלטע לשון? די גמרא שדה שאינה ראויה להיות שדה אחוזה, יצא זו שראויה להיות שדה אחוזה דברי רבי יהודה שמעון, איז רבי יהודה רבי שמעון זאגן אז א פעלד, פארוואס דארף די פסוק זאגן שדה מקנתו אשר לא משדה אחוזתו, ווייל ס'קען זיין אז שדה מקנתו וואס איז יא שדה אחוזתו, אין די פעלד גיי איך טאקע צאלן ווי א שדה, די איינציגסטע וועג ווי אזוי דו גייסט צאלן די rate וואס איז ווערט, איז נאר אויב ס'איז שדה מקנתו אשר לא משדה אחוזתו. אבער אויב ס'איז שדה מקנתו וואס איז אויך משדה אחוזתו, עסטו נישט צאלן. כאפסט? meaning די פעלד איז טאקע שדה מקנתו ווייל ער האט עס געקויפט, אבער דו קענסט נישט זאגן אז ס'איז שלא משדה אחוזתו, ווייל למעשה וואלט עס געדארפט ירש'נען. און ממילא אזא פעלד זאגט ר' שמעון און רבי יהודה זאגן אז אזא פעלד גייט מען צאלן שדה אחוזה. okay, לאמיר גיין ווייטער. זאגט די גמרא ר' מאיר אומר, ר' מאיר גייט נאך מער עקסטרעם. ר' מאיר זאגט, מנין ללוקח שדה מאביו ומת אביו ואחר כך הקדיש, מנין שתהא לפניו כשדה אחוזה. און וואס איז די פריערדיגע מעשה? פריערדיגע מעשה איז אז אז ער האט עס געקויפט און ער האט עס מקדיש געווען און נאכדעם איז טאטע געשטארבן. און ניין, נאכדעם איז ער געשטארבן. די מעשה איז אז ער האט געקויפט, די טאטע איז געשטארבן און נאכדעם האט ער עס מקדיש געווען. okay, און מנין דאס וואס איז די יא, לכאורה דאס איז א קלענערע חידוש. פארוואס האב איך פארשטאנען נעכטן אז ס'איז א גרעסערע חידוש? איז לאמיר זען. ניין, ס'איז איך האב געמאכט א mistake, מ'קען אזוי איינזעצן. יא, ביסט גערעכט. ס'איז א, ס'איז א קלענערע חידוש. איז זאגט ער דא, מנין שתהא לפניו כשדה אחוזה, תלמוד לומר, ואם את שדה מקנתו אשר לא משדה אחוזתו. ס'איז נישט איינער שדה אחוזה, יעצט איז די זעלבע לימוד, בעצם די זעלבע לימוד. זאגט מיר רבי יהודה ורבי שמעון, דאס איז די גמרא'ס breakdown. יעצט רבי יהודה ורבי שמעון היכא דמת אביו ואחר כך הקדישה לא צריכא קרא. meaning, יא, right, וואס איז דאך פשוט. רבי יהודה ורבי שמעון זאגן א גרעסערע חידוש, אז אפילו ער האט מקדיש געווען בשעת דער טאטע האט נאך געלעבט, אפילו אויך איז עס א שדה אחוזה, זיי דארפן נישט קיין פסוק פאר די צווייטע לימוד. כי צריך קרא היכא דהקדישה ואחר כך מת אביו, איז אבער אזוי מנא לי. די גמרא, אם האי קרא אמרי לך דר' מאיר היא דאס. איז די גמרא'ס breakdown איז beautiful. פארקערט, איך האב טאקע נישט, איך האב נישט געטראכט גארנישט ווען איך האב געלערנט, איך מאך נישט קיין sense. ס'איז פשוט, וואס די גמרא זאגט איז אזוי. יעצט, ס'איז דא דא צוויי הלכות זענען זייער זייער ענדליך, יא? מצד אחד איז דא א הלכה אז איינער האט מקדיש געווען און נאכדעם איז די טאטע געשטארבן, און די אנדערע הלכה איז אז ער האט עס מקדיש געווען נאכדעם וואס זיין טאטע געשטארבן. אויב ער האט עס מקדיש געווען נאכדעם וואס זיין טאטע געשטארבן, איז בעצם ער איז עס מקדיש און עס איז שוין סאך מער א יורש דעמאלטס, right? קענסט אזוי אנקוקן. די גמרא זאגט, ווער זאגט פאר רבי יהודה רבי שמעון, זיי נוצן די זעלבע פסוק. יעצט ווען צוויי מענטשן נוצן די זעלבע פסוק און ביידע לערנען ארויס א חידוש, לכאורה דער וואס לערנט ארויס די קלענערע חידוש האט א רעכט צו זאגן דער וואס לערנט ארויס די גרעסערע חידוש מהיכי תיתי. ס'ליגט דא אין די פסוק א חידוש, אז וואס? אז שדה מקנתו איז נישט קיין שדה אחוזתו, און דהיינו אז אסאך מאל איז דא א שדה מקנתו וואס איז עטוואס א שדה אחוזתו, וואס גייט בלייבן מיט די דין פון שדה אחוזה. okay, דאס זענען ביידע מודה, סיי ר' מאיר סיי רבי יהודה רבי שמעון, זענען ביידע זאגן די זעלבע יסוד. נאר ר' מאיר זאגט פאר רבי יהודה רבי שמעון, ווער זאגט ענק רעכט צו זאגן אזא גרויסע חידוש? שטעל זיך אפ אינמיטן וועג, שטעל זיך אפ זאג אז ווען ווען איז דא א דווקא דאס דאס וועט זיין ווען ער האט ווען ער האט ווען ער האט טאקע געקויפט, אבער עס מיינט שוין נאכדעם וואס זיין טאטע איז געשטארבן, מהיכי תיתי אז ווען עס מיינט שוין אפילו פארדעם, זאג מיר אין הכי נמי, דאס לערנט ער נישט ארויס פון די פסוק. דאס ווייסט רבי שמעון ווייל רבי שמעון האלט איך קוק בשעת פדיון. רבי שמעון זאגט איך קוק end result, יעצט וואוינסטו אין דיין טאטע'ס זיידע'ס עלטער זיידע'ס עלטער עלטער זיידע'ס פעלד, און דאס האסטו מקדיש געווען, איך care אפילו נישט ווען דו האסט עס מקדיש געווען, דאס אז אז אויב דו האסט עס מקדיש געווען נאכדעם וואס טאטע איז געשטארבן, דאס טאקע לערנט זיך ארויס ר' מאיר'ס פסוק, אבער דאס אז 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 אדער בעצם איך דארף נישט אזוי ווייט גיין מיט ר' מאיר'ס פסוק, ער זאגט אז אויב רבי יהודה און רבי שמעון האלטן אז ס'גייט בתר פדיון איז finished, איז זיי האלטן איך קוק עס אייביג אן, סוף כל סוף דו וואוינסט יעצט אין א פעלד וואס דו האסט געירשנט בעצם פון דיין טאטע, איז אויב אזוי נישט קיין חילוק וואס איז געווען פארדעם, איך care נישט, care נישט ווען דו האסט מקדיש געווען ווען דו האסט געקויפט איך care גארנישט, איך care נישט ווי אזוי די פעלד איז אנגעקומען צו דיך אין די האנט, גארנישט, ס'איז מיר נישט קיין נפקא מינה די גאנצע מעשה, איך זע איין זאך, דו וואוינסט אין דיין טאטע'ס זיידע'ס פעלד און דו האסט עס מקדיש געווען at some point, יעצט קומסטו עס פודה זיין, איז דעמאלטס איז א שדה אחוזה. איז אויב אזוי וואס זע איך שיטת רבי שמעון בנוגע פודה זיין א שדה אחוזה איז, אז איך קוק בתר פדיון, אויב קוקסטו בתר פדיון, און דו האסט יעצט איינגעזעצט די ברייתא אז ער האט מקדיש געווען ביימער און נאכדעם קרקע, דארף ער פודה זיין די ביימער אויף איין rate און די קרקע אויף אנדערע rate, קען נישט זיין רבי שמעון, ווייל רבי שמעון זאגט איך care נישט ווי אזוי די development פון די מעשה איז געווען, איך care אויף די end result, יעצט איז דא א פעלד מיט ביימער און ביידע זענען הקדש איז א שדה אחוזה, ביסט עס פודה אויף א rate פון א שדה אחוזה. איז again, אונז האבן געדארפט איינזעצן פאר אנדערע סיבות, אונז האבן געדארפט איינזעצן די ברייתא ווי רבי שמעון, ווייל ס'איז נישט דא קיינער אנדערש וואס האלט מקדיש בהמה ראוי מקדיש, און אויב אזוי איז נישט געווען קיין איינער וואס האט האלטן ווען איך בין מקדיש בהמה גייט נישט מיטגיין קרקע, איז אויב אזוי די איינציגסטע candidate איז געווען רבי שמעון, האבן מיר איינגעזעצט די ברייתא ווי רבי שמעון, זאגן מיר עס איז א בראך, ווייל רבי שמעון האלט אז גייסט בתר פדיון, און בתר פדיון אפילו איך וועל האלטן אז מקדיש בהמה ראוי, און ווען דו האסט מקדיש געווען די ביימער איז נישט מיטגעגאנגען קרקע, אבער אויב שפעטער האסטו יא מקדיש געווען קרקע, איז end result איז דא דא א פעלד מיט ביימער, וואס ביידע זענען הקדש האט רבי שמעון געזאגט, ס'איז נישט אנדערש ווי איך האב עס געקויפט, איך האב מקדיש געווען דער טאטע איז געשטארבן, ס'איז נישט קיין נפקא מינה די גאנצע מעשה, איך קוק אויף די end result, דאס איז וואס די גמרא פרעגט. איז ווי אזוי איז די גמרא צוגעקומען צו prove ן אז רבי שמעון האלט בתר פדיון, ווייל אויב רבי שמעון וואלט נאר ארויסגעלערנט פון די פסוק וואלט ער נאר געקענט ארויסלערנען די קלענערע חידוש, ער וואלט נאר געקענט ארויסלערנען די קלענערע חידוש אז ער איז מקדיש געווען נאכדעם וואס די טאטע איז געשטארבן, פון דעם רבי שמעון זאגט א גרעסערע חידוש וואס ער האט נישט קיין רעכט צו נוצן די פסוק פאר, איז אויב אזוי ווייל ער האלט א יסוד וואס איז נישט וואס איז בעצם מער global, און די יסוד איז אז מען גייט אייביג קוקן בתר פדיון, דאס איז ווי די גמרא איז צוגעקומען דערצו. איז לאמיר זען אינעווענדיג, זאגט די גמרא אזוי, אלא רבי יהודה ורבי שמעון היכא דמית אביו ואחר כך הקדישה, אז ער מקדיש געווען נאכדעם וואס ער בעצם שוין א יורש, לא צריכא קרא, כי איצטריך קרא היכא דהקדישה ואחר כך מת אביו זאגט מנא ליה, מנא ליה, איך פארשטיי נישט ווי ער ווייסט די יסוד, אי מהאי קרא, אויב וועט עס ארויסנעמען פון די פסוק אימא לכדר' מאיר הוא דאתא. אלא לאו, משום דאזיל בתר פדיון. איז אויב אזוי איז א קשיא, אויב איז אזיל בתר פדיון איז דא אויך דאזיל בתר פדיון. איז אמר רב נחמן בר יצחק לעולם בעלמא, רבי יהודה ורבי שמעון לא אזלו בתר פדיון, ניין, זיי האלטן נישט אזיל בתר פדיון. והכא קרא אשכחיה ודריש. דא האבן זיי געטראפן א פסוק. אז וואס? אז אם כן, אויב דו ווילסט נאר זאגן ר' מאיר'ס קלענערע חידוש, לכתוב קרא ואם את שדה מקנתו אשר לו אחוזתו, אי נמי שדה אחוזתו, מאי אשר לו משדה אחוזתו, וואס איז די עקסטערע ווערטער? את שאינו ראוי להיות שדה אחוזתו, יא דאס איז ראוי להיות שדה אחוזתו, איך האב דא עפעס א עקסטערע לימוד, ס'איז דא נאך א עקסטערע ווארט, אויב ס'איז נאר געווען רבי שמעון, אויב ס'וואלט נאר געווען רבי מאיר'ס חידוש, וואלט די פסוק געקענט שרייבן אביסל אנדערש, איז די פסוק געשריבן משדה אחוזתו, דאס איז נאך א גרעסערע חידוש, נאך א גרעסערע איבעריגע ווארט, איז אויב אזוי קען דאך ארויסזיין א גרעסערע חידוש. אמר רב הונא, חרוב המורכב וסדין השקמה וואס מ'האט גערעדט ביז יעצט, איז אז זיי ווען דו פארקויפסט א פעלד זענען זיי נישט included אין די פעלד ווייל זיי האבן א שם חשוב בפני עצמו, תורת אילן עליו מצד אחד זענען זיי א בוים, ותורת קרקע עליו מצד שני איז ער א קרקע, וואס מיינט דאס? תורת אילן עליו, דהיכא דאקדיש או זבין שני אילנות, איינער האט מקדיש געווען אדער פארקויפט געקויפט צוויי ביימער, והאי יש לו קרקע, והאי יש לו קרקע, די הלכה איז אז איינער קויפט דריי ביימער, איך קויף פון דיך דריי ביימער, וואס איז די הלכה, אויב ס'איז א פעלד וואס איז א געוויסע size, א געוויסע distance, איז די הלכה איז אז איך בין קונה נישט נאר די ביימער, איך בין קונה די קרקע אויך. איז וואס איז אויב ער געקויפט, איך האב געקויפט פון דיך א apple tree, א cherry tree, און א סדין השקמה, גיי איך יעצט האבן קרקע אדער נישט? זאג מיר יא, ווייל סוף כל סוף דו האסט געקויפט די דריי ביימער אין דעם פעלד. so דאס מיינט תורת אילן עליו. מצד אחד אונז קוקט מיר אים אן ווי א בוים. למאי נפקא מינה אויב ער איז די דריטע גיי איך זאגן אז ער איז נישט אנדערש ווי א cherry tree, און אזוי ווי דו קויפסט דריי cherry trees גייסטו האבן קרקע, איז אויב אזוי ווען דו קויפסט א cherry tree מיט א apple tree מיט א סדין השקמה אדער א חרוב המורכב גייט ער count ן אלס די דריטע בוים און מיט אים קען מיטגיין קרקע. מצד דעם איז ער א בוים, אבער מצד שני קוק איך אים אן ווי א קרקע, דאס מיינט אז ווען איך פארקויף דיך א פעלד גייען מיט ביימער, און די בוים גייט נישט מיט, ווייל די בוים קוק איך אן ווי צוויי קרקעות איינער לעבן דעם צווייטן. אבער מצד שני תורת קרקע עליו דלא מזדמן אגבאריה, אז ווען ווען מען פארקויפט די פעלד גייט ער נישט מיט, א cherry tree מיט א apple tree גייען מיטגיין, א חרוב המורכב וסדין השקמה גייען נישט גיין. אמר רב הונא, ענדליך איז אומר שיש בו סאתים, א בינטל, דא רעדט מען פון שכחה, די הלכה איז אז שכחה ווען דו פארלירסט אפאר בינטלעך אין א פעלד, איז אויב דו פארלירסט איינס אדער צוויי בינטלעך דארפסטו עס לאזן פאר די עניים, פארלירסט דריי בינטלעך איז דעמאלטס קענסטו עס צוריק גיין נעמען. יעצט וואס אויב ס'איז א ריזיגע בינטל וואס איז בעצם זייער זייער גרויס, ס'איז סאתים, איז דעמאלטס מצד אחד איז תורת אומר עליו, אויכעט תורת גדיש עליו, ער הייסט א גדיש, ער הייסט א גאנצע שייער, דהיינו, תורת אומר עליו הייסט א בינטל, די שנים אומרים שכחה, שנים ואינם שכחה, אויב איז ער די דריטע, גייט ער save ן די אנדערע צוויי, ווייל ער איז נישט אנדערש ווי א קליינע בינטל, אבער מצד שני תורת גדיש עליו, דתנן, אומר שיש בו סאתים שכחה אינו שכחה, ושכחה אינו שכחה, אז ס'איז נישטא קיין שכחה, אויף א בינטל וואס איז ריזיג גרויס, וואס איז א truck load, אפילו איז דא איין שטריק ארום די גאנצע truck load, גייט די הלכה זיין אז אינו שכחה, ווייל נישטא קיין שכחה אויף דעם. אבער איז אזוי, מצד אחד איז ער א בינטל אז ער קען count ן אלס א דריטן, מצד שני איז ער א שייער אז נישטא קיין שכחה אויף אים בכלל, דו קענסט אים נישט פארגעסן. אמר רבה בר בר חנה אמר ריש לקיש חרוב המורכב וסדין השקמה, אויב איינער האט עס מקדיש געווען, אויב איינער האט מקדיש געווען א פעלד, איז די שאלה איז אויב ער גייט מיט, פארוואס? ניין. יא. יא. אמר רבי חנא אמר ריש לקיש, חרוב המורכב וסדין השקמה, וואס איינער מקדיש געווען א פעלד צו דאס גייט מיט, איז באנו למחלוקת ר' מנחם רבי יוסי ורבנן. איז א מחלוקת ר' מנחם רבי יוסי ורבנן, דאס איז זייער funny, די גמרא וויל א מחלוקת רבי שמעון ורבנן, די לעצטע צוויי א האלב בלאט זענען מיר אונז busy דרייען און דרייען און דרייען און דרייען מיט רבי שמעון, ווער איז די מאן דאמר, וואס האלט רבי שמעון, רבי שמעון האלט אזוי, למעשה זענען מיר ארויסגעקומען מיט די מסקנא אז ווען איינער איז מקדיש א פעלד גייט נישט מיט גארנישט, לויט רבי שמעון, גארנישט פון די זאכן, ס'איז אזוי ווי מוכר בעין ראוי מוכר, מקדיש בעין ראוי מקדיש, און גארנישט גייט נישט מיט, און אפילו חרוב המורכב, וסדין השקמה וואס רבי שמעון זאגט אין די משנה אז ס'גייט יא מיט, דאס האט די גמרא נעכטן געבליבן דאס איז נאר לשיטת רבנן, אז ענק וואס ענק האלטן אז מקדיש איז מקדיש בעין בעין יפה עטוואס, זיי מודה צו מיך אז ס'איז נאר מקדיש בעין יפה פאר די צוויי זאכן עס זאל נישט יונק זיין פון רבי, א גאנצע שיטה וואס מ'האט נעכטן געזען. אבער למעשה האט די גמרא נעכטן געבליבן אז רבי שמעון לכשעצמו האלט אז מקדיש בעין רעה ביותר הוא מקדיש, איז אויב אזוי פרעגט די גמרא ווער מנחם רבי יוסי איינער קען אים בכלל? וואס דארף איך רבי שמעון ורבנן? איצט קען מען דאך רבי שמעון, אונז האבן established דאס אונז האבן זיך געמוטשעט די גאנצע צייט, זאגט די גמרא ניין, קא משמע לן דרבי מנחם רבי יוסי כרבי שמעון סבירא להדרן לך מאת הבית, אז די חידוש איז אז רבי מנחם רבי יוסי האלט אויך ווי רבי שמעון אבער איך ווייס אנדערע פיין זאגט די הייליגע משנה המוכר את הספינה מוכר את הספינה איז ממש א גראדע נאטירליכע המשך צו מוכר את הבית און ס'איז ווייטער די זעלבע idea ווען איך פארקויף איין זאך וואס גייט מיט וואס גייט נישט מיט המוכר את הבית המוכר את הספינה איינער פארקויפט א boat א גרויסע שיף איז מכר את התורן גייט מיט די sail די sail יעצט א sail boat האט אין זיך ס'דא די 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 structure פון די sails, יא די האלץ וואס אויף דעם לייגט מען ארויף די sails, און וואס איז די function פון די sails? די sails איז אז די ווינט בלאזט עס זאל די שיף גיין, יא עס save ט מיך די גאנצע ארבעט, עס נעמט מיך שנעלער, עס נעמט מיך נאטירליך, ס'איז א גאנצע דאס, איז לייגט מען ארויף גרויסע sails, און די sails איז דא א structure פון דעם א frame, און אויף די frame לייגט מען ארויף א ליילעך, יא דאס איז די, אזוי ארבעט א sail boat, איז די תורן איז די structure, און די נייס איז די ליילעך. אזוי מיין איך. אונז גיימיר זען אין די גמרא. איז המוכר את הספינה מכר את התורן ואת הנייס. okay, דאס איז אלץ included אין די שיף. ואת העוגן, עוגן איז די anchor, ואת כל המנהיגין אותה, און די oars, אזוי מיין איך. אבל לא מכר לא את העבדים, נישט די sailors וואס זענען עבדים וואס זענען ארבעטן אויף די שיף, ולא את המרצופין, און נישט די bags ווי מען לייגט אריין די cargo, ולא את האנטיקי, און נישט די cargo אליין, ובזמן שאמר לו הובא לך מה שבתוכה הרי כולן מכורין. אבער אויב איז די הובא לך מה שבתוכה איז די עבדים, אלעס גייט מיט, און די די אלע זאכן גייען מיט. זאגט די גמרא תורן, וואס איז תורן? אסקריא. וואס איז אסקריא? איז יא, אסקריא איז די structure וואס אויף דעם לייגט מען ארויף די sails. וכן הוא אומר, און דאס איז א נבואה וואס יחזקאל זאגט דארט, יחזקאל רעדט וועגן צור וצידון, און צור, א נבואה אויף צור, און צור איז צור איז אויף די וואסער, Tyre איז Lebanon, איז היינט איז אין Lebanon, איז צור איז געווען א kingdom אין די north פון ארץ ישראל, און זיי זיי זענען געווען די ship makers פון די וועלט, און די נבואה וואס. יחזקאל נוצט דארט צו זאגן וואס די צרות גייט קומען אויף זיי, נוצט ער א שיף מיט די גאנצע industry צו פשוט אלס א אלס א משל אלס א דוגמא, איז ער רעדט פון א שיף און whatever די גאנצע זאך, איז דארט איז דא אסאך information וועגן שיפן, איז שטייט דארט ארז מלבנון לקחו לעשות תורן עליך, מען האט גענומען האלץ פון לבנון, זיי זענען דאך אין לבנון, איז מען האט גענומען צו מאכן דיין תורן. פיין, וואס איז א נייעס? אידרע, וואס איז די רשבם? וואס איז א אידרע? דאס איז די וילון, דאס איז די ליילעך, דאס איז די sails אליין. וכן הוא אומר שיש ברקמה ממצרים היו מפרסך להיות לך לנס, להיות לך לנס. איז די, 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 מ'האט גענומען cotton, מ'האט גענומען linen פון Egyptian linen, היינט נעמט מען Egyptian cotton, ניין? איז, האט מען גענומען פון מצרים האט מען גענומען גוטע linen און דאס האט מען גענוצט צו מאכן מפרסך, צו מאכן א ליילעך פאר דיין נייס. עוגן, תני רבי חייא, אלו עוגינין שלה, דאס זענען די anchor, וכן הוא אומר, וויאזוי ווייס איך אז דאס מיינט א anchor? ווייל נעמי זאגט פאר רות און ערפה, הלהן תסברנה, אויב אפילו איך וועל היינט נאכט חתונה האבן, וועסטו ווארטן פאר מיינע קינדער, הלהן תסברנה שיגדלו, הלהן תעגנה, לבלתי עת לאיש, דו גייסט דיך stuck מאכן, דו גייסט דיך anchor ן, דאס מיינט א עגינה, וואס איז די גאנצע function פון א עגינה? די מציאות, עגינה איזגע anchor ט, זי איז stuck, איז איז דו גייסט בלייבן stuck, דו גייסט ווארטן ביז מיינע קינדער זענען אלט גענוג, ממילא זע איך אז anchor אז אז די עיגון מיינט stuck, ס'מיינט א anchor. וואס מיינט מנהיגן? אמר רבי אבא אלו המשוטין שלה, דאס זענען די oars, וכן הוא אומר אלונים מבשן עשו משוטיך, אז מ'האט גענומען ביימער פון oak trees מיין איך זיי זענען, פון בשן זיי זאלן זיין די oars. ווי בית הממחה וירדו מנשאים כל תופסי משוט. פיין, מענטשן וואס קענען האלטן א משוט. תנו רבנן המוכר את הספינה מכר את האיסקלע, אז ער האט פארקויפט א איסקלע, וואס איז א איסקלע? וואס איז א איסקלע? דאס איז די ramp. ואת בור המים שבתוכה און דאס איז fresh water, מען דארף דאך האבן א water tank, יא מען גייט אויף די וואסער, מען קען נישט טרינקען די וואסער, ס'איז זאלציגע וואסער, איז איז דארף מען א water tank, איז גייט מיט די water tank, רבי נתן אומר המוכר את הספינה מכר את הביצות, אז איינער פארקויפט א boat האט ער מיטפארקויפט די קליינע boats, א גרויסע boat האט דאך קליינע boats מען זאל קענען גיין מיט דעם אין די rivers אין די קליינע canals ווי דארט קען א גרויסע boat נישט אריין, איז דא א ביצות, דאס איז אזא life boat אזא. איז סומכוס אומר, המוכר את הספינה מכר את הדיגות, איינער פארקויפט א גרויסע yacht, ער פארקויפט די fishing boat, איז אויך א קליינע boat, און די גמרא זאגט אמר רבא ביצות היינו דיגות, די זעלבע boat, נאר די שאלה איז וואס דו קענסט און וואס דו נוצט עס פאר. רבי נתן בבלאה הוה, רבי נתן איז פון בבל, אסאך מאל רופן אים רבי נתן הבבלי, איז קרי ליה ביצות, איז דא האט עס גערופן ביצות, כדאמרינן אינשי ביציעתא דמעשן, די river אין בבל, איינע פון די rivers, בבל זיצט אויף rivers, יא על נהרות בבל, בבל זיצט אויף צוויי ריזיגע rivers, די יופרעטיס און די טיגריס, די צוויי ריזיגע rivers וואס בבל זיצט אויף, אויף ביידע זייטן, יא, גאנץ בבל איז אינצווישן ביידע rivers, מעסאפאטעמיע מיין איך אפילו מיינט, מעסאפאטעמיע איז די נאמען פון דאס, איך מיין דאס מיינט אפילו צווישן די צוויי rivers, איז די די rivers, און פון די rivers קומט ארויס א bunch פון קליינע rivers, יא דאס איז גאנץ בבל איז איז rivers, רעגנט נישט דארט, די וועג וויאזוי מען ס'איז זייער fertile, ס'איז מורא'דיג fertile די לאנד דארט, וועגן די river, וועגן ס'איז ממש פול מיט rivers און דאס איז משקה די גאנצע situation. על כל פנים, איז אין בבל, ער קומט פון בבל, דארט האט מען די קליינע boats, ווייל מען וויל maneuver ן די ביציאת די מיאשה. און סומכוס דבר ארץ ישראלי איז קרי ליה דיגות, ער רופט עס דיגות, ווייל ככתיב ואחריתכם בסירות דגה, ווייל ער רעדט לשון קודש, און אין ארץ ישראל רופט מען עס אלס די fishing, אזוי ווי די פסוק זאגט. פיין. יעצט דא בעצם okay, מען גייט אנהייבן די ערשטע מעשה. דא קומט א סוגיא, דריי בלאט, וואס הייסט רבה בר בר חנה. ס'איז מעשה וואס רבה בר בר חנה פארציילט. יעצט די מעשות זענען wild wild מעשות. ממש wacky מעשות. יעצט די די הבנה, די רמב"ם אין די הקדמה צו, כ'מיין ס'איז חלק, משניות, זאגט אז ס'איז דא דריי groups פון מענטשן וואס לערנען אגדתא. ער זאגט ס'איז דא מענטשן וואס נעמען יעדע זאך literally. וואס נעמט יעדע זאך literally. און זיי זענען און זיי זענען, זיי זיי פארשעמען די תורה basically. דו ביסט א בהמה. מען לערנט נישט די זאכן literally ווייל ווייל דו disrespect סט די גמרא. בעצם ס'איז אזוי ווי לערנען, אונז האבן פריער געזען די נבואה פון יחזקאל. יחזקאל נעמט א society וואס לעבט, זייער גאנצע society לעבט אויף די וואסער, אויף שיפן, אויף דאס, און ער נוצט יענץ אלס א metaphor צו describe ן די גאנצע סיסטעם, זייער economy, זייער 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 סיסטעם, די וועג ווי זיי ווערן חרוב, גייט זיין אין א storm למשל, יא. יעצט דאס איז א וועג פון רעדן. אויף א, יעצט וואס וועט זיין אויב איינער וועט קומען א קליין קינד און ער וועט אפלערנען יעדע זאך literally און ער גייט גיין זוכן די, מ'האנדלט נישט אזוי, right? נישט דאס האב איך געמיינט, דו דארפסט פארשטיין, פארקערט, ווי ווייט איך קען trip ן מיט דעם משל איז אלץ, יא, meaning קען איך ארויסברענגען איידעלערע נקודות און זיין ווייניגער direct און זיין נישט אזוי די מער איך דארף זיין גראב down to earth יעדע זאך ביסטו מגביל וואס איך קען זאגן. אויב איך קען גיין צו א העכערע מצב און רעדן און פון שיפן און מיינען א society פון מענטשן קען איך trip ן פאר טעג יא? יעצט דאס איז דאס איז א דאס איז א איידעלע זאך. א מענטש וואס האט א גראבע שכל פארשטייט נישט די זאכן. און וועגן דעם גייט ער דיך אפשטעלן יעדע פינף מינוט וואס איז די משל וואס איז די נמשל ער וועט דיך דרייען א קאפ. איז די ערשטע זאך איז so די גרופע מענטשן וואס נעמען יעדע זאך literal ס'איז דא א עכטע דאס, זיי זענען בהמות. יעצט, מענטשן וואס לאכן פון די גאנצע זאך, זענען אויך בהמות, meaning זיי זענען נישט בהמות, זיי זענען, זיי, זיי, עס פעלט זיי אביסל אמונת חכמים, און ווי ביסט א לץ, right? ווען דו זאגסט okay, דא שטייט אז ס'איז דא א א א אקס וואס איז אזוי גרויס ווי א בארג, ס'איז דא א אקס אזוי גרויס ווי א בארג, ביסט משוגע? ס'איז נישט דא. איז אויב אזוי, מאך צו די גמרא, ווארף עס אין די garbage. יעצט דאס מצד שני איז איז ביסט א נאר, כ'מיין דארפסט פארשטיין אז די מענטשן זענען נישט קיין שוטים, און אפילו לאמיר זאגן זיי האבן גערעדט מקווה נייעס אז ס'דא א זאך אזוי, פארוואס וואלט איינער recorded? כ'מיין משוגע דארף מען זיין, אונז האבן מיר דאס preserved מיט מסירות נפש, איז איז דו דארפסט האבן אביסל רעספעקט פאר אונזערע רעבעס און אונזערע זיידעס וואס האבן זיך מוסר נפש געווען אויף יעדע ווארט פון דעם, צו טראכטן אז דאס איז אלץ garbage. זאגט דער רמב ם ס'איז דא א דריטע category פון מענטשן, און דער רמב ם, די לשון וואס דער רמב ם נוצט דארט איז אז ס'פאסט נישט בכלל צו זאגן אז זיי זענען א category פון מענטשן ווייל ס'איז דא אזוי ווייניג מענטשן וואס האבן די balance, ער זאגט עס איז אזוי ווי זאגן אז ס'איז דא א category פון נבראים וואס הייסן די זון. זאגט די זון בעצם איז נישט קיין category פאר זיך, ס'איז דא איין זון. זאגט בעצם איז דא אזוי ווייניג מענטשן וואס זענען אין די ריכטיגע, וואס האבן די ריכטיגע פערספעקטיוו אויף אגדתא, אז עס איז בכלל נישט ראוי זיי צו רופן א category פון מענטשן. און דער רמב ם זאגט אז זיי זענען מענטשן וואס רעספעקטן איז גענוג, אבער זיי האבן די שכל צו באמת זיך מוטשענען צו פארשטיין וואס מען וויל דא זאגן, און אנצוקומען צו די אמת. און דאס איז די point, די point איז ווען די גמרא רעדט אין אזעלכע שפראך, איז ווייל די גמרא זוכט נישט יעצט צו רעדן צו קליינע קינדער, זיי זיי convey ען טיפערע ideas, ideas וואס וואס צו רעדן דערפון אויף א גראבע אופן וואלט עס נאר אראפגעברענגט, און וועגן דעם גייען זיי אויף א איידעלערע אופן, אבער זיי trip ן, יא meaning די מעשה גייט, זיי ווילד, יא די מעשה גייט, די גמרא דא אויף די היינטיגע בלאט, אז ער פארציילט אים א גאנצע מעשה, אז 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 ס'איז געווען עפעס א אקס, א crocodile האט אים געגעסן, א פייגעלע האט יענץ געגעסן, האט זיך אוועק געזעצן אויף א בוים, א גאנצע מעשה דארט, און רב פפא זאגט דארט, נאך רבה בר בר חנה ענדיגט די מעשה, זאגט רב פפא, ווען איך וואלט נישט אליין דארט געווען וואלט איך עס קיינמאל נישט געגלייבט, און דאס איז beautiful, ווייל ווייל די מעשה די מעשה איז קיינמאל נישט געשען, און אבער דארפסט פארשטיין, זיי רעדן אין בית מדרש, און זיי ווייסן וועגן וואס זיי רעדן, קיינער ארום זיי ווייסט נישט וועגן וואס זיי רעדן, אדער אפאר חברה יא אפאר חברה נישט, און און ער רעדט דארט וועגן א פראש, יא ער רעדט וועגן א פראש, א פראש וואס א crocodile האט געגעסן די פראש, און און די אלע זענען ריזיג גרויס, זענען מיילן גרויס, און די און די און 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 די און די פייגל האט געגעסן די crocodile, און די פייגל איז ארויפגעגאנגען און געזעסן אויף א צווייג. און רב פפא'ס reaction איז, אי לא הוה התם, ווען איך וואלט ווען נישט דארט געווען לא הוה. איז דאס די פערספעקטיוו וואס מ'דארף דא צוגיין צו די אגדתא, מ'גייט אנהייבן מארגן אם ירצה השם. ניין, די דריטע וועג איז די מענטשן וואס ווייסן יא וויאזוי מ'לערנט.